Licen ni bregethu y bore yma ar adnod sydd i'w gweld yn yr benod a ddarllenes i. Effesiaid penod 5 ac adnod 18. Effesiaid 5, 18. Peidiwch a meddwi ar win, a fradlonedd yw hynny, ond llanwerchwi ar ysbryd. Peidiwch a meddwi ar win, a fradlonedd yw hynny, ond llanwerchwi ar ysbryd. Yr wythnos diwetha, fuon ni yn edrych oherwydd i fod hi'n sylgwyn, a fuon ni'n edrych ar waith yr ysbryd glân. Ac fuon ni'n trio ateb y cwestiwn gyda'n gilydd pam roddwyd yr ysbryd glân. Wel, mae'n hadnod ni y bore yma yn dilyn yr un fath o thema. Mae'n sôn am yr ysbryd glân. Ac mae yn adnod ein testyn dau orchymyn. Dau orchymyn i ni. Felly gair Duw i ni y bore yma yw dau orchymyn hyn. Mae Duw yn gorchymyn dau beth oddi wrthyn ni. Mae yna un negyddol ac mae yna un cadarnhaol. Mae Paul yn dweud wrthyn ni i beidio wneud rhywbeth, ond i wneud rhywbeth. Peidio cael ein llenwi a gwyn, ond i gael ein llenwi ar ysbryd glân. Peidio a meddwi, ond yn hytrach i gael ein llenwi ar ysbryd. Mae'n amlwg yn yr adnod mae yna gyferbyniad yn does e. Mae yna contrast yn yr adnod. Peidio gwneud hyn, ond gnewch hyn. Peidiwch a byw yn yr hen ffordd roeddech chi'n byw, ond yn hytrach byddwch fyw yn y ffordd newydd yma. Yr oedd yr Effesiaid, y bobl mae Paul yn ysgrifennu atyn nhw, yr oedden nhw yn bobl oedd yn meddwi. Mae Ephesus, fel chi gyd yn gwybod, yn borthladd. Ac mae porthladdoedd, dinasoedd sydd yn borthladdoedd fel arfer, yn dueddol i fod yn ddinasoedd lle mae meddwi yn gallu bod yn broblem. Roedd yr un peth yn Corinth. Roedd Corinth yn borthladd. Lot o forwyr, lot o feddwi yn digwydd. A fe fydde yr Effesiaid, y bobl yma, roedd Paul yn ysgrifennu atyn nhw, yn bobl oedd cyn i nhw ddod yn Gristnogion, yn rhai oedd yn gyfarwydd â meddwi. Ond mae yna fwy yn yr adnod na jyst cyferbyniad, mae yna gymhariaeth hefyd yn does e. Mae yna debygrwydd yn yr ddwy ochr i'r adnod, yn y ddoi orchymyn yma. Meddwi a llenwi ar ysbryd glân. Mae yna debygrwydd yna. Chi'n cofio ar Pentecost, wythnos diwetha, pan llanwyd y disgyblion ar ysbryd glân, fe wedodd rai bobl, maen nhw wedi ei llenwi a gwyn, meddwi. Maen nhw. Mae'r ddau i chi'n gweld, meddwi a llenwi ar ysbryd glân, yn debyg oherwydd rydych chi'n dod o dan reolaeth rhywbeth allanol. Os ych chi'n meddwi, rydych chi'n colli reolaeth. Mae'r ddiod gadarn, yr alcohol,
yn eich reoli chi. Mae fel petai yn eich meddiannu chi yn dydy. A mae'n ddiddorol, gair Saesneg am ddiod gadarn yw spirits. Diddorol iawn, ynddo fe. Mae chi'n cael eich meddiannu gan y ddiod. Dydw i ddim moyn canolbwyntio gormod ar yr ochr hyn, wi moyn i ni edrych yn fwy penodol ar yr gorchymyn cadarnhaol. Ond mae werth jyst gwneud sylwadau ynglyn a meddwi ar y dechrau a'r ddiod gadarn. Does dim byd yn bod ar win. Does dim byd yn bod ar Gristnogion yn yfed gwyn. Dyw sydd wedi rhoi gwyn i ni. Mae'n un o'r pethau hynny, mae yna ryddid cydwybod gan Gristnogion i wneud fel maen nhw'n dewis. Ond beth ni yn gwybod o air Duw yw fod meddwi gor-yfed fel ein bod ni'n colli reolaeth yn bechod. Mae'n ddrwg. Mae hynny'n glir yn y Beibl, a mae e fan hyn yn dydy. Peidiwch a meddwi. Ac i ni gyd yn gwybod, dydw i ddim moyn fel fi'n wedi hyn fynd yn fwy nag sydd rhaid, ond i ni gyd yn gwybod bod alcohol yn broblem yn ein gwlad ni, ac dwi ddim yn gwybod, ond efallai fod yn broblem i rai Cristnogion hefyd. Ac, wel, yn bendant, i ni gyd yn deimlo a phobl ifanc, mae wastad yn anodd, mae temptasiwn i chi. Gyda chymaint o bobl ifanc yn cael ei denu i yfed ac i feddwi. Peidiwch, medd Duw. Peidiwch a meddwi. A mae'n dweud wrthyn ni, pam? Oherwydd afradlonedd yw hynny, medd Paul. Mae'r gair yn golygu afradlonedd, wel, ni'n meddwl am y mab afradlon. Dyna'r ystyr tu ôl i'r gair. Fe fyddwch chi'n gwastraffu. Fyddwch chi'n gwastraffu eich bywyd os ych chi yn meddwi. Oedd un o'r geiriaduron Saesneg yn dweud of an abandoned man. Rhywun sydd yn mynd ffordd hyn, they're abandoned. One that cannot be saved. Na chi air cryf. Dyna beth yw ystyr y gair Groeg. One that cannot be saved. I chi'n mynd i le peryglus iawn. Fel ath y mab i ffwrdd, fe fyddwch chi'n mynd i ffwrdd hefyd. Ac fe allan ni sôn am rai da yn y Beibl. Noah oedd mor dda. Ond diwedd i oesau, wel, meddwi a wneud pethau ofnadw. Lot hefyd cael ei ddistrywio can y ddiod gadarn. A mae Paul yn dweud yn dydy wrth y Corinthiaid, ni all yr ai anghyfiawn etifeddu teyrnas Dduw, ac yn y restr sydd yn dilyn, mae e'n dweud meddwon. Dyma rai o'r bobl sydd ddim yn gallu etifeddu teyrnas Dduw, meddwon. Peidiwch a meddwi ar win felly. Ond, dyma'r cadarnhaol, llanwerchwi ar ysbryd. Mae eisiau chi gael eich meddiannu ganddo fe, gan yr ysbryd glân. Mae rhaid i chi geisio i'r ysbryd glân eich reoli. Iddo fe eich dylanwadu. Fel mae'r meddwyn yn cael ei ddylanwadu gan y ddiod gadarn, mae'r Cristion i gael ei ddylanwadu i reoli gan yr ysbryd glân. Cyn mynd ymellach, gai ddweud dau beth cyn bod ni'n dod at ein prif pwyntiau. Cwestiwn, pwy sydd yn cael ei cyfarch fan hyn gan Paul? I bwy mae'r gorchymyn? Sylwch gyda fi, i bwy mae'r gorchymyn? I Gristnogion. Mae Paul yn ysgrifennu at yr eglwys sydd yn Ephesus. Hynny yw,
Mae e'n dweud y gorchymyn yma wrth rai sydd yn Gristnogion yn barod. Rai sydd yn y bywyd. Rai sydd yn adnabod Iesu Grist. Rai sydd wedi derbyn yr Ysbryd Glân. Dych chi ddim yn gallu fod yn Gristion heb yr Ysbryd Glân. Mae Paul yn dweud wrth yr Effesiaid, pwy bynnag sydd heb yr Ysbryd Glân, nid eiddo Crist ydyw. Chi ddim yn gallu fod yn Gristion heb yr Ysbryd Glân. Dyna beth yw Gristion. Mae wedi cael ei ail-eni, a mae'r Ysbryd Glân wedi dod i'w galon eto, jyst yn mwyn profi'r pwynt, 1 Corinthiaid 12-13, oherwydd mewn un ysbryd, y cawsom i gyd ein bedyddio i un corff, boed yn Iddewon neu yn Roegiaid, yn gaethweisio neu yn ryddion, a roddwyd i bawb ohonom. Un ysbryd yw yfed. Os ych chi'n Gristion, bendant, mae'n amhosib i chi beidio fod heb yr Ysbryd Glân. Does na ddim siwr beth a Christion sydd heb yr Ysbryd Glân. Ond mae Paul fan hyn yn gorchymyn y Cristnogion i gael eu llenwi ar Ysbryd Glân. Mae'r Ysbryd Glân yn trigo yn y Cristion. Ond mae'n wahaniaeth rhwng trigo a cael eich llenwi. Falle allai ddweud rhyw gymhariaeth yn eglureb sydd yn falle ddim yn dda, ond dyma gorau allai feddwl amdano fe. Chi gallu cael rhywbeth yn trigo yn rhywbeth, ond ddim yn amlwg iawn. Falle bod yna coryn yn trigo yn tŷ. Ond ddim yn amlwg iawn. Mae'n cuddio tu ôl y tŷ bach. Mae'n trigo yn y tŷ, ond mae'n yna. Peth arall yw llenwi y tŷ. Mae'r gwres canolog yn llenwi'r tŷ. Mae'n amlwg i bawb. Mae Paul yn dweud, mae rhaid i chi gael eich llenwi ar Ysbryd Glân. Sylwch wedyn yn ail, fod hyn yn orchymyn. Ni wedi gwneud y pwynt yn barod, ond mi'n moyn jyst pwysleisio fan hyn. Mae'n rhaid i'r Cristion cael ei lanw ar Ysbryd Glân. Mae'n orchymyn arnych chi, a fi. It's an imperative. Mae Dyw yn dweud wrthyn ni i wneud rhywbeth, llanwerchwi ar Ysbryd Glân. Fi'n dweud hwn achos gallen ni ymateb, wel, mae hyn yn dda, ond dyma e tu fas sy'n reolaeth i. Wel, ydy e, mae Dyw yn gorchymyn. Llanwerchwi. Peidiwch â meddwi, llanwerchwi ar Ysbryd Glân. Hynny yw, mae rhan yma o'r epistol yn llawn o orchmynion, yn dyn nhw. Chi'n gwybod y drefn, dechrau'r epistol, yr athrawiaeth. Dyma beth sydd i ni i ddeall a chredu gyda'n pen a gyda'n calon. Ail hanner, reit, gweithwch y mas. Dyma beth sydd eisiau chi wneud yn eich bywyd. Enghraifft, mae gyda ni nes ymlaen, dim ond 5 adnod i ffwrdd, chwi wir, carwch eich gwragedd. Right? Mae'n orchymyn i fi, cerwch eich gwraig. Mae'n orchymyn i ti. Yn yr un ffordd rwy ti garu dy wraig, rwy ti gael y lenwi ar Ysbryd Glân. Neu, all ni fynd i adnod 27. Yn y benod flaenorol. A pheidiwch a roi cyfle i'r diafol. Byddwch ddig, ond peidiwch a phechu. Ymaith a chelwydd. Ymai'r lleidir i beidio a lladrata. Dyna fe. Chi ddim gallu, dyw'r lleidir ddim yn dweud, mae ti fas yn rôl i ti. Mae lan i ti. Paid a lladrata. O ti arfer fod yn lleidir, nawr ti ddim i fod i lladrata. Yn yr un ffordd, dyma'r gorchymyn, llanwerchwi ar Ysbryd Glân. 3 phen sydd gen i nawr wrth i ni weithio'n ffordd trwy hyn.
3 cwestiwn i ni. Cwestiwn cyntaf. Pam ydyn ni i gael ein llenwi ar ysbryd glân? Llanwer chwi ar ysbryd glân. Pam yw'r cwestiwn cyntaf? Gallwn ni ateb y cwestiwn oherwydd mae'n orchymyn. Mae Duw yn dweud, dyna ddiwedd y mater. Fel fi yn yr ysgol, yn dweud wrth rhyw ddisgybl, na hyn, a maen nhw'n dweud pam. A fi dweud, achos bod fi'n dweud. A allan ni ddweud yr un peth fan hyn. Mae Duw yn dweud, diwedd y stori. Ond allan ni ddweud fwy na hynny. Mae yna 2 reswm da. Dydy Duw ddim yn rhoi gorchmynion i ni, fel i bobl heb fod yna resymau. Tu ôl i hynny. A mae yna 2 reswm. Pam y dylsyn ni ceisio cadw y gorchymyn yma? Y reswm cyntaf yw hyn. Mae'n dda i ni. Mae'n dda i'n calon ni. Os allai ddod i efo yna. Mae'n dda i'n calon ni. I gael ein llenwi ar ysbryd glân. Pam y pobl yn ifer? Pam y pobl yn meddwi? Mae'r plant yn gwybod yr ateb i hyn. Pam y pobl yn meddwi? Fe gofnwch chi wrthyn nhw, a fe fydden nhw gyd yn dweud yr un ateb oherwydd mae'n gwneud fi'n hapus. Mae pobl yn chwilio am hapusrwydd. Yndyn nhw, maen nhw'n chwilio am lawenydd i ni gyd. Mae'n naturiol ein bod ni gyd am deimlo'n hapus. I ni moyn teimlo'n llawer. I ni moyn teimlo heddwch. Crewyd ni am hapusrwydd. Y broblem yw ni'n edrych yn y lle anghywir yn dydyn ni. Y broblem yw dyw meddwi ddim yn dod â hapusrwydd. Wel, dim hapusrwydd parhaol i chi. Eich chi'n dino lan gyda phen tost. Pam ddylen ni gael ein llenwi ar ysbryd glân? Oherwydd mae'r ysbryd glân yn rhoi llawenydd. Mae'n rhoi hapusrwydd. Mae'n rhoi i ni dangnefedd. Yn dydy e fe ganswn ni, llawenydd, bywyd, cariad pur, a Duw dy eglur ddoniau, dod eli i'n llygaid fel i saint, ac enaint i'n chwynebau. Pa mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod yn agos at ni? Wel, mae hynny'n hapusrwydd i ni yn dydy e. Ni'n gwybod am hynny, dydy. Ni'n gwybod am beth oedd ni'n canu nawr. Nef yw i'm henaid. Ym mhob man, pan brofwyf Iesu mawr yn rhan. Ys dim byd fel hynny. Pan mae'n dod yn agos at ei, trwy ysbryd e, mae'n nefoedd ar y ddeir. Mae'n blaen brawf o'r nefoedd yma nawr. O ie, pam ddylen ni? Mae'n dda i ni. Mae'n dda i ni gael ein llenwi. Oherwydd mae'n dod â llawenydd a thangnefedd i ni. A chi'n gwybod, mae faint i ni'n profi o'r pethau hynny, llawenydd a chariad a thangnefedd, yn gymesur a faint o'r ysbryd sydd gyda ni. Mwyaf o'r ysbryd glân, mwyaf o'r pethau hynny fydd yno ni. A chi'n gwybod, mae'n bosib tristau yr ysbryd glân. Yn dydy e. Mae Paul yn mynd i ddweud, yna thristewch yr ysbryd. Mae'n bosib i'r ysbryd glân culo oddi wrthyn ni. Fynd oddi wrthyn ni. A mae'n bosib i ni hefyd gyfarwyddo a bywyd heb yr ysbryd glân. A mae'n bosib i ni ddod i ryw sefyllfa lle ni'n meddwl, wel, fel un mae e. A does dim gwell i gael. A dydy hwnna ddim yn iach. Felly dyma reswm, un reswm i ni,
Pam y dylen ni I fyddhau i'r gorchymyn? Mae'n dda i'n cael oni. Ond mae'n ail reswm hefyd. Nid yn unig mae'n dda i'n cael on, mae'n dda i'n cerddediad ni hefyd. Hynny yw, mae'n dda i'n bywyd ni. I'n bywyd ni fel Cristnogion. Mae yna lawer o orchmynion wedi sôn amdanyn nhw yn barod. A dyma pam y Paul yn nodi hyn. Mae'r holl orchmynion hyn yn dod I ni, a maen nhw'n anodd. Maen nhw'n anodd I ni fel Cristnogion. Maen nhw'n amhosib os nag I ni Cristnogion, ond gyda'r fel Cristion, maen nhw'n anodd. I ni goffa maddau I bobl. I ni goffa maddau I bobl am bethau sydd wedi'n brifo ni. Mae eisiau'r ysbryd glân arno ni. Mae eisiau testio I bobl. Yn crybwyll llun wythnos diwetha. Mae eisiau testio, mae eisiau'r ysbryd glân arno ni I genhadu. Yn does e? Mae angen brwydro. Mae angen brwydro nwydau. Eto, sallai gyfeirio yn arbennig y bobl ifanc, ond mae'n effeithio yn I gyd. Ond bobl ifanc, I chi'n gwybod am nwydau, I chi'n gwybod am chwantau, yn eich cyrff. Mae eisiau brwydro yn erbyn nhw. Mae eisiau nerth, mae eisiau'r ysbryd glân arnych chi. I ni moyn arweiniad, yndyn ni? I ni moyn arweiniad trwy ein bywyd. Beth ydw I fod I wneud? Wel, mae'r ysbryd glân wedi cael ei roi i'n helpu ni gyda'n harweiniad. Mae e'n ledio'r ffordd I ni. Mae'n golofn o niwl ac o dan. Mae eisiau tynnu'r fraich a tynnu'r llygaid dde allan. Mae hwn yn anodd. Mae eisiau'r ysbryd glân. Mae rhaid dyfal barhau. Mae'n galed dyfal barhau. Mae eisiau'r ysbryd glân arno ni. Dyn ni'n methu. Chi'n cofio yr hanes na yn yr Efengylau am ydy Iesu Grist wedi bod ar ben y mynydd a mae'n dod lawr a wedyn mae'r holl bobl yna a torf. Ac oedd yna fachgen, tad a'i fab yn dyfedd y mab yn dost a cythrael. Go wedi methu. A disgyblion yn dweud wrth yr arglwydd. Hynny wedi methu. A mae Iesu Grist yn dweud wrthyn nhw. Wel, gyntaf mae'n cyrraeddu nhw chwi o chydig ffydd. Ond y rhywogaeth yma, dim ond trwy weddi ac ympryd. Mae eisiau nerth arno ni. Oedd rhywun wedi dweud fel hyn, ffrindu. Y gorchymyn cyntaf I ni yw hyn. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist. Os ni ddim yn Gristnogion. Y peth cyntaf sydd rhaid I ni wneud yw credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Ond yr ail yw hyn, llenwer chwi ar ysbryd glân. David William yn deall hyn yn doedden. O Dduw, roi im dy ysbryd ddaw a gwres, dy ysbryd ddaw am henaid, i'r nefoedd wen y nes, dy ysbryd sy'n goleuo, dy ysbryd sy'n bywhau, dy ysbryd sydd yn puro, sancteiddio a dyfrhau. Mae eisiau'r ysbryd glân arno ni am y pethau hyn. Ail gwestiwn. Cwestiwn cyntaf pryd. Pam oedd y cwestiwn cyntaf? Oherwydd mae'n dda i'n cael o'n dda i'n cerddediad. Yr ail gwestiwn. Sut ydyn ni'n cael ein llenwi ar ysbryd? Mae'n gobeithio bydd diddordeb ydych chi I fi gario ymlaen. Sut ydyn ni'n cael ein llenwi ar ysbryd glân? Chi'n gweld mae gwyn
yn rwydd i brynu. Mae alcohol yn bob man yn dweud. Os chi moyn prynu alcohol, chi jyst goffa mynd draw i'r siop. Draw fyna. A mae'n rwydd i chi gael. Sut ydyn ni yn cael ein llenwi ar ysbryd glân? Gai ddweud, cyn mynd ymlaen, mae yna bethau i osgoi cyn eich bod chi'n gallu cael ei llenwi ar ysbryd glân. Hynny yw, os i ni yn byw mewn rhyw ffordd, hyd yn oed fel Cristnogion, yn coleddu, yn cadw pechodau yn ein bywydau ni. Ond dyn ni ddim mynd i gael ein llenwi ar ysbryd glân. Dyna pam ganon ni'r emyn. Ni thrig a welon nef, mewn dyfnder padew cas. Ni thrig cysuron nef mewn ysbryd heb dy ras. Pyr yw dy swydd. Pyr fydd dy lef yn yw o fewn i'r ddair ar ni. Os ydyn ni yn cadw rhyw bechodau yn ein bywyd ni, os ydyn ni'n esgeulus am sut ydyn ni'n byw ein bywyd fel Cristnogion, dydy'r ysbryd glân ddim yn mynd i'n llenwi ni. Mae'n rhaid i ni fod yn glir ar y pwynt yna. Ond sut? Wel, yr ateb yw hyn, rydyn ni'n gofyn amdano fe. Rydyn ni'n i geisio fe. Rydyn ni'n galw amdano fe. Mae'n sŵn o'n syml yn dydi e. Mae'n sŵn o'n amlwg. Ond dyma beth mae'r arglwydd yn dysgu. Rydyn ni i geisio yr ysbryd glân. Rydyn ni i ofyn amdano fe. Rydyn ni ofyn yn didwyll. Chybod dim fformel yw e. Ddim digon da bod ni'n jyst yn mynd ac yn dweud, Dyw roi fi'r ysbryd glân. Dyna fe mlaen yn ni. Na, mae rhaid i ni fod yn ddidwyll. Mae rhaid i ni fod yn onest. Mae rhaid i ni fod yn dair. Ond dyma beth mae Iesu Grist yn dysgu yn dyfe. Os bydd mab un ohonoch chi yn gofyn i'w dad yn bysgodyn, a rydd ef iddo sarf yn lle bysgodyn, neu os bydd yn gofyn am wy, a rydd ef iddo sgorpion. Am hynny, os ydych chwi yn ddrwg yn medru roddion da i'ch plant, gymaint mwy rydd y tad nefol yr ysbryd glân i'r rhai sydd yn gofyn ganddo. Mae eisiau gofyn am yr ysbryd glân. Nawr, gai ofyn i chi ffrindiau, ac i fi fy hi, ydych chi'n gofyn? Mae gwestiwn syml yn dydi e. Ond beth yw'r ateb? Mae rhaid i chi ateb, mae rhaid i fi. Ydych chi'n gofyn am yr ysbryd glân? Dyma'r pwynt pwysig yn y bregeth, lle chi'n gallu eistedd yna a meddwl, ie, mae hwn yn dda, fi'n gytuno â hyn. Ond beth ni'n neud e fe? Pan ni'n gadael, a fyddwch chi, a fyddai i heddi yn cymryd a ddewid Iesu Grist o ddifri, ac yn gofyn un tad meddwl am yr ysbryd glân. O Dduw, rwy'n dy ysbryd. Neu ydyn ni'n meddwl, wel na, wy wedi cael yr ysbryd, wy yn Gristion. O, mae Paul yn dweud, llenwer chwi ar ysbryd glân. A mae Iesu Grist yn dweud, mae eisiau chi ddan ati, a dyna'r ddameg sydd yn dod cyn y geiriau hynny. Mae rhaid chi fod fel y ffrinnau sydd yn mynd ganol nos, ac yn dal i ofyn, ac yn dal i ofyn, ac yn dal i ofyn, a dim yn gadael mynd nes bod y ffrind yn dod lawr ac yn agor, ac yn rhoi bara i chi. Ydyn ni'n gofyn? Ydyn ni'n gofyn? Gai ofyn i chi, ydych chi'n fodlon gwneud? Ydych chi'n fodlon gofyn am yr ysbryd glân? I ni'n gwyddio am bethau yn dyn ni, a mae hynny'n iawn. Chi'n bod fel Cristnogion, i ni'n gallu gofyn am unrhyw beth o ddi wrth Dduw. I ni'n gallu gwyddio am iachad i berson sydd yn anwyl i ni. Mae Duw yn derbyn hynny. I ni fod i gwneud hynny. I ni'n gallu gwyddio am iechyd. I ni'n gallu gwyddio am arweiniad. Cywir.
ni'n gallu gweddio am rhyw bechod dyn ni'n brwydro yn erbyn. Ond ydyn ni'n gweddio am yr ysbryd glân? Ydych chi yn gweddio am yr ysbryd glân? Nid ydych yn cael meddiagw am nad ydych yn gofyn. Mae mor syml â hynny. Dych chi ddim yn gofyn amdano fe. Pa wyniaeth bydde fe'n neud, ffrindiau'n cwrdd gweddi ni ar nos Fawrth? Petai pob un ohono ni ar ddydd Mawrth. A dim jyst ar ddydd Mawrth, ond fi'n dweud hyn nawr fel achos bod cwrdd dyn ni ar nos Fawrth. I ni gyd wedi bod yn gweddio ar y blwydd. Rwy fi dy ysbryd. Mae Duw yn fwy parod i roi nag i ni ofyn oddi wrtho fe. Yn drydydd ac yn olaf, ni wedi edrych ar pam, ni wedi edrych ar sut. Yn drydydd, pryd. Pryd ydyn ni yn cael ein llenwi ar ysbryd glân. Hynny yw, pa mor aml ydyn ni'n cael ein llenwi ar ysbryd glân? Bydd rhaid chi'n gwybod fod na elfen o'r eglwys, rhan o'r eglwys, byddwn ni'n galw nhw'n yn frodyr a chwiorydd charismataidd neu penticostalaidd, ac maen nhw'n dysgu, falle, rai ohonyn nhw, fod siwd beth i gael a ailfendydd, un profiad, ych chi'n dod yn Gristion, a wedyn i chi'n gweddio am y peth yma, y fendydd yma, yr ailfendydd, lle mae'r ysbryd glân yn dod arnoch chi. Ac yn aml, mae hwnna'n cael ei yn dod gyda doniau yn arbennig, felly siarad mewn tafodau. Dwi ddim moyn delio gormod gyda hynny ar y pwynt yma. O beth fi'n moyn dweud yw hyn. Nid unwaith yn unig rydyn ni i geisio yr ysbryd glân. Nid dweud am y profiad charismataidd ydw i, fan hyn. Rydyn ni i geisio yr ysbryd glân. Nid ar ryw adegau neilltuol arbennig yn unig. Mae'r ferf groeg fan hyn yn golygu cadwch i gael eich llenwi ar ysbryd glân. Keep on being filled. Dyfalbarhewch i wneud e. Cael eich llenwi yn gyson. Gai ddweud hyn ar y pwynt hyn, achos falle fod yna cwestiynau yn eich meddwl chi. Mae yna raddau o lenwi i gael. A mae Duw yn sofren yn y pethau hyn. Dydw i ddim yn dweud, right? Dydw i ddim yn dweud, os ych chi'n mynd adre ac yn gweddio am yr ysbryd glân, fe gewch chi brofiad Evan Roberts, neu Dafydd Morgan, neu D.L. Moody, lle ych chi'n profi pethau yma. Falle neu fe. Ni'n dehau am hynny, ni'n gobeithio am hynny. Bydde dim byd yn mwy o bles y petai ni yn cael hynny. Chi'n gweld? Ond dwi ddim meddwl bod ni'n gallu dweud hynny. Ond mae'r addewid yn dal. Mae Duw yn addo yn Duw i roi yr ysbryd glân i ni, ond mae yna raddau i hynny. Mae'n rhoi yn ôl yr angen sydd arna ni. A mae yna lenwi, Yn dod se, mae fel y darlun ni wedi clywed o'r blaen am y balŵn. Mae'r balŵn yn gallu bod yn llawn pan mae fel hyn. Ond mae'r balŵn yn gallu bod un o'i fwy llawn. A mae rhywbeth tebyg fan hyn. Y pwynt ni'n gwneud yw, ydyn ni'n gofyn o gwbl am yr ysbryd glân. Ydyn ni'n ceisio ein llenwi a gadael i Dduw
yn ei sofraniaeth ei hun, i lenwi ar graddau mae e'n gweld sydd angen arno ni. Mae'r meddwyn yn dehau pob dydd am y ddiod yn dydi. Mae'n gorfod cael, yr alcoholig gorfod cael diod. Ydyn ni yn rai sydd yn dehau yn gweddio pob dydd ar i ni gael yn llenwi a'r ysbryd. Neu ydyn ni'n rai sydd, chi'n gwybod beth yw'r ymadrodd Saesneg, running on empty. Chi'n gadlu'r car fynd reit lawr o'r petrol, reit rawr. Neu ydych chi'n rhywun sydd jyst gadlu iddo fynd lawr i hanner ffordd, a wedyn i chi'n llenwi eto. Chi ddim lygo'r gadlu'r petrol fynd lawr rhy isel yn y tanc. Dylen ni fod fel yna fel Cristnogion. Dim gadlu iddo fynd lawr i bell. Cadw'n cyfrifon yn fyr gyda Duw. Ceisio'r ysbryd o hyd ac o hyd. Nid trwy lu ac nid trwy nerth. Mae'r adnod yn Secharia yn dweud, ond trwy fy ysbryd. Mae bosib i ni fynd yn ei nerth yn hun, yn dydi e. Ceisiwch yr ysbryd, iddo fe roi nerth. Ffrindiau, yn dod i ben. Dyma mae Duw am i ni fod. Mae moyn i ni fod yn ddynion a menywod a bechgyn a merched sydd wedi ein llenwi a'r ysbryd glân. Dyma beth sydd angen ar ein byd ni. Ar ein cymdeithas, pobl sydd wedi llenwi ar ysbryd glân. Dyma beth sydd eisiau ar yr eglwys yn y dyddiau hyn hefyd. Wel, roedd o Duw ras i ni i fyddhau i'r gorchymyn yma i beidio meddwi a gwyn, ond i gael ein llenwi ar ysbryd glân mwyn i enw. Amen.